watukufu ikao nde mdungao harumwa ye Visite Male. Tosa na salamu ndo rimnikaoni hani mahali nikao ngamdungao nyontsi. Hama de namna mdjuwao, leo ndo usiku wahe madjilisi wa Papa Mazinaha, udjulwa dzina la Miftah. Kaya o ngaridjihundrao ho Mbizani, ha umonisani ze programme, ne ze préparation ikao nde zipréparwa hunu, ro wadzadze, ro wandazi. Hao wontsi, ngaridjo monisani mbapvi rindjie mbapvi moni hunu, rimoniseni ye préparation ikao nde ifanyiwa ho moni hunu. Nde mana kawi aula ya mwana msungo monisani mwanama, swaf, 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 swaf. Hama de namna mdjuwao, ngamdjuwao kana linda huka ungilo na wadjomba. Wahu, wahu, nde mana kwa mwana wadjomba wadja wakantsi harumwa ye baraza haili wahishimu wadjeni watukufu ikao ndo djuka utsengela ho dahoni hunu. Nde mana kwa ngamonao wadjomba wahu, wahu, pezi wahudhuria ha udja walahiki wadjeni ikao ndo djuka udja ho dahoni hunu usiku wa leo. Mana ngamdjuwao kana ntsi shuhuli nyangu. Djomba katswadjiho. Djomba ngwadjuri na papati. Ngwadjuri na papati. Nde mana kwa ngaridjo mbapvi, monao, kayi ntsi shuhuli nyangu. Hausa narimoneseni mbapvi wandazi watukufu ikao ndo wadjihundrao ho dahoni hunu. Ngamdjuwao kana malahu ngao mendji ya prépara ushala sha madjilisi, imma ho ngapvo kaya wahudhuria hunu dahoni. Ha udja wafanye préparation ya u recevoir wadjeni ikao ndo wadjuka udja hunu dahoni usiku wa leo. Bebe ngaona skoto dukani. Ngao mdjini, ngao mdjini. Salut, salam, tonton. D'accord, ya wa mdjini, dzina langa? Ok. Ah, d'accord. D'ailleurs, mina pesa uja ina sandi. D'accord. Ah, mina ta. Registré. Ndado kabandza harumwa kamera, na ho usiku wa leo, tsirengeze en live, ngebidi kamera inu heze pia, usiku wa leo. Hama ndapvo ramonisana wandazi jimla ikao ndo wadjihundrao harumwa shuhuli ntukufu inu. Imma ho ngaridjo usanya risengele mbapvi ho pvani moniseni wa wadzadze ikao ndo prépare yo shuhuli inu. Oh, directeur. Awo zana ngo kolesa zirengwa. Wazasa waswili kwezi. Wazasa waswili kwezi. Maso. Ha, je. Waswili heliyo. Wangalizi, rimwambiani ukana ngarisa risengele mbapvi rimoneseni wadzadze ikao ndo prépare shuhuli inu. Imma ho usiku wa leo kawatsisha hayasa ukana ngamdjuwao wakati ikao ndo wadjiri hunu mdjini. Waripasa. Madame Ndo na Madame Ndo. Mama Abdou na Madame Zedi Mkudwa. Navone, navone. Mama Abdou, Madame Ndo. Mama Abdou na Mdzadze Abdul Majid. Mdzadze Abdul Majid, hau. Na Madame Mhudhwar. Na Madame Setsimba. Na Mama Tawa. Mama Tawa. Mama Tawa mfaume. Mama Tawa, apvo kudjamba hata. Ha? Wangalizi, rimwambiani ukana ngarisengele mbapvi rimoneseni préparation ikao nde prépare pvahanu pvanu. Nde mana ko ngaridjo usanya risengele rimoneseni. Wonao, yenu nde madjimbi, yao nda préparé wao harumwa, yenu ho wadjeni kao wadjuka utsengelea pvanu ha haraka mbapvi. Inu afikana inu nde le pwapwayi. Monsoni ze préparation kao nde zi préparé wao, voilà. Nde le pwapwayi. Atsengelea mbapvi. Remoniseni owadzadze watukufu kao nda préparé o shahula shinu. Mama, ngomba pviri huishi mbapvi. Rabeza ripara pvanu za usiku wa leo. Ne mndru aripveha pvanu. Ne zi habari zikao nde zilio usiku wa leo. Naam. Mwana Amina Baraka. Naam. Nde aripveha pvanu. Naam. Mwana Amina Baraka nde aripveha pvanu na Muftahu Baraka tsina shonga. Sasi ngasi pvanu ngaritrongo hupvihana hudjusa. Ngaritrongo hupvihana hudjusa. Mwana Amina Baraka na mwana Muftahu Baraka utsina shonga. Yanileleya mwana bébé Baraka. Mashallah. Yanileleya mwana bébé Baraka utsina shonga. Nawo madji, nami ndjafanya hazi. Ntsina hazi. Ngamno madji hasibabu Muftahu. Nawo ndapvo yarenga bébé, yalwe ninaye. Tsipvesheya marahaba. Dje makazi wolo bo mbaba. Ngamno madji, ngamina isima sha madji. Ngamina fondation ya Kurwabwe. Wikazi, ikaza Kurwabwe. Nge apvo raha kedja timu. Ngedjo utimu ha salama salimina. Wo mwana Muftahu, na bébé Baraka, na mwana Amina Baraka. Ndjema kazi hibwa. Ayi. Baraka. Yamtsongeza mno madji. Yamtsongeza mno madji, mwana Muftahu Baraka. Na tena Baraka. Ena tonge. Mdzadze Nasser, rabe mba habari za ripara pvanu usiku wa leo. Watsongori wona kutsi wahudwambiwa kutsi wausufiwa ze ndjema zidja za Muftahu na mwana Amina, ngasi pvanu, ngaritrongo andaliya talelo madjilisi, maulidine, haya rindja harumwa ihayasa. Karidjadjuwa ulala, karidjadjuwa ukantsi. Oka winde mze mwanamme, mze mwanamshe. Mashallah. Winde mbaba. Mbaba Muftahu na mdzadze mwana Amina. Ebo mtsogolo. Karina ushinda kabisa. Nde maele yangu. Karichibiwa uhaku haku. Mashallah. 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 Omrango handa. Omoni hwao. Lafu wanu walo pvanu? Ndo wadzadze. Mwana Amina binti Rasulullah. Sisi ndo wadzadze rilo pvanu. Wotsodjuwa. Wotsodjuwa mapvihano malozano. Eha lilo. Ntsengelo mdzadze Ahmed la Tour. Edje zizo kazende lingoni. Mashallah, izo mizidjuwa. Mashallah. Edje zi. Zinu mi uzandza swafi. Sha pvangu mi tsidjitso bo wana mamlo ibo. Mi uzandza sha pvangu ze ndjili ya mi tsidjitso. Mashallah. Sasi. Natsugo pia madji migobo yahe. Yela tabu yahe sirikali. Zadasha, ronese mbapvi furaha ulo ni usiku wa leo. Ronese mbapvi furaha ulo ni usiku wa leo. Bo nlo na muwatapvaha nlo zawe mwanashe wangu. Mashallah. Nahundra wandru wazihimilia, wazifanyao. Apvo nge roho hangu ngiyo clair. Mashallah. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya rike na muo rihimilio wabaki tsena, insha Allah, kwa Mungu apvendze waye. Haini mwaha, haini mwaha, haini mwaha. Mwanamme na mwanamshe, mwanamme na mwanamshe. Insha Allah. Allah Taala, biidhnillah. Insha Allah. Sengolo mbapvi wakapvapvo. Ndilo wakana ramwambia kana ngasi djumwa umonisani wadzadze watukufu ikao ndo prépareo ye shahula shahe madjilisi shaho usiku wa leo. Nde mana ngaridjo monisani ha mdzima kwa mdzima. Makani za labida. Makani. Rabembe habari za usiku wa leo pvanu mtandao. Bismillah, makani za mdurungo. Ake bravo, apvo basi. Apvo ze kamera kweli, apvo sa zihundru mndru wa urongowa. Bo, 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 aransi boko. Ngamtsongoro na ze habari. Si pvanu tsi ndrongoo zindji leo ngarilo za ufundi. Yatsuoni ha pvanu harate bo Dani ngawe pvanu, daono wananyaho piya nganyi pvanu. Apvenge ngamtsongo na ze habari, ritsindziza mviyo ridja. Muzita kula utsashia watu. Muzita. Muzita, wo motro hundra radhi Muzita uwo. Apvenge bo Tasmini, mama Satia, mama Saheli, mama Taisadi. Mtsikane hadja ba ngasi pvanu mdru hukaindusha ma. Shitiyo ngisho bo Tasmini mwa madida na mama Tasmini mdzima shakula. Mtsikane hata susi bwana nyanyi ngwao pvanu. Ah, hamuna ihula bo Tasmini ba ngasi pvanu. Ridjuwa ndo ka uhandza udje. Sha izo mwanda mwandzao, tsi ndizo Mngu andzao. Izo ndizo habari bo mwanama, ngasi pvanu. Mashallah. Makozeri na msupporte. Na utolo supporte. Mabana na utolo supporte. Ah, utolo supporte. Mabana sarasa ili na utolo supporte. Hai. Matawa. Baba, habari mkara baraka. Sasa riwaswili, nde mfanye shughuli ya zuki, nguli djaila itimu ha hairi kamwe wendze wa insha Allah. Karitsula tsahindru hata marenga rimizao. Sha udjo umbiwa iridhiki ya hihisa, karina ushinda rizingara. Ah, mana wo Mnyezi Mungu nde udécide, sha tsi ndasi. Tsodjo andza rikane mwata, tsodjo wakane muwe, sha Mnyezi Mungu amba tsi ndeheliyo. Wenge udjo henda, yapvo we ridhiki ya hihisa, hunu duniani. Ah, sha kapvatsi mdrume, hau ndini nono, ridhiki hisa. Apvo kapvatsi mdru barini, ke ridhiki hisa, hata mimi ke ridhiki hisa, apvo ntsodjo djani ime pvanu pvaizi hisa. Sha raha kedja hisa, ngedjo humo hisa, kamwe wendze, hasontsi piya, kamwe wendze wa insha Allah. Ngudjo djaila rihumo henda, kamwe wendze wa insha Allah. Marahaba mendji apvo nge. Tsongona. Tsongona mzee wa tsungo ulekeza. MTT we alo pvanu. Dzame dila turu. Dzame dila turu. Ema honga tsongela ombabi. Lumoniseni. Nikamba ifini honje. Nambilwa tete walo hiyo ngamdjuwa iho. Ah. Amdjuwe na kamera. Ni djau. Nabarikiya kaunudza kantsidjitabishe bure. Uhisa. Hari wandru wanyamarenge, hari kama abo jini. Ukazi wandru. Kama jini zili mangavi. Singara ndziya hunu kwezi. Okay. O, rimwambiani ukana ngasi djumwa utsengelea, rimoneseni wadzadze kaya ndo wa prépare wa shughuli ya usiku wa leo. Ima ho ngaridjo fanya ritsengelee mdzadze mdzima harumwa wadzadze watukufu wanu. Ya releze wandru kaya ndo djihundrao ye ho dahoni hunu. Ye wanu wandru hindri. Ndezangu ma Janvier. Rikandza rihundre maelezo zaidi ya ho wandru kaya ndo djihundrao ho dahoni hunu. Mana hani pvahanu mtsu wanda tsundru ikwindi. Mtsu wanda tsundru ikwindi sha wandru, ima ho hayina ikwindi yapvo ngilo na le dzina lahayo. Ndo mra malaika. Wa mama Masaharia, baraka utsina shonga shakwa. Sasa ngoro hona, ngoro ngona hoda zaho. Ah, abo hamba hini. Ma Janvier rambiye mba habari boko, ndo kana baraka. Sasa, tujua wandru walo hunu nyi wandru hindri. Wishaka ndo mra malaika. Unu ndo mra malaika. Unu wa Amina Jabiri. Rika udja ritukuza Amina Jabiri, pvo ze ndjema za mtshiliya. Ha? Wenge nde mdzadze mloza. Apvo pvatsu sika udja rishangiriye. Fauma wahatru. Unu mraya hau unu wadzadze walo hunu? Unu ndo mraya. Unu mraya, unu wa malaika. Ndauka baba. Malaika hau. Ndauka oni hanga Masaharia. Na mama Nzeni, kuna shonga. Mama Nzeni, wendo wa pvili naye. Mashallah. Wendo wa pvili ngosona. Ndo mraya wa Masaharia, si ndeheli lo. Amala, daika kala sahaba ya rangu hali. Raile mwamba nyi malaika. Yapvo kweli nitso djivura, nitso djitenga. Djivuru hule ili ntsu dja mtsotswa. Mashallah. Mashallah. Tantsona matariki, matariki ngipvanu? Alake vavo. Madame Jamali Baraka. Tantsengele Madame Jamali Baraka. Aha. Madame Jamali Baraka. Rala rahanwa. Aya, onsa tsidjitsuza, ya onto djitsuza. Ya onto djitsuza. Ewa. Ndo mhogo he malaika wapvihao. Apvo ngodjo udjiba, mhogo upvihao ni malaika. Yoyo. Ono ze habari. Udjoka wende she mfumu huwa hatru, mami na Jabiri, karitsi wa humratsi. Mashallah. Si mdra malaika, undo mdra mhuu wahahe. Mashallah. Ewe ngeri djari djeri ifanye ze ndjema zahahe. Zidjo rihundra sontsi ka Mngu apvendze waye. Insha Allah. Ah, rasi rangi mlo ivo. Rasiri lo hunu. Ndemana pvakana ngamonao ze habari ikao ngazipreparewao no mdra wa malaika. Rimonesani omhogo ikayao ngo pvo tsongo rohorao, ima ho ngarimonesani o ndrovi ikayao nde preparewao. Nane ntsibe ikayao ngedjo ka utulwa harumwa ndrovi iyo. Nanu wadzadze watukufu ikao ndo wa prepare e shahula shinu, ngariwashukuriyao na uwaheshimu. Wende mdru wa mbwani dongo kana djana si. Dongo kana djana malaika ndo iha etsi. Talo daika. Kuli daika, e daika. Ezo. Apvo nge wangalizi watukufu rimonesani mbapvi, ritsuka rimonesani mbapvi ha mukhtaswar. Hata na kati zile ngwe kao zidjo utsanganya. Sha muhimu rimoneseni mbapvi ze habari heli zipvirao pvanu ntsi. Hata le djiyo mana ripvana kaya madjilisi ngawo pvo lanswiri. Yapvo nge bidi ke ze ndrongoo zike haraka haraka. Bismillah.